sumukat ken ni Ari David nga agturay. Ibatay nanto tituray na iti kinapudno ken kinalinteg manipot ita ingganat inggana. Aramiden nga aramiden amin daytoy ti Apo ama nakabalin amin. Agkarag tayo. Apo kasinjan mi daytoy muna kandela tinamnama. Malagip mi at isilaw mo, pukawen na ti kinasipngit. Yeg na tinamnama katagiti amin nga agtaleken ka. Punwem kuma dagitis puso mi ti gagar, kasegsegan mi ti dadating mo. Ken sabay kuma taagtalanaed daytoy anamnama ti amin nga akspeto iti biag mi. Amen. Kakabsat, sakbay nga intay ipaay dagiti offering tayo para iti pledge and commitment card. Kaya't kumanlang nga ilawlawag kas inlawag ni admin Carlos Onilia, idi dagiti napalabas nga aldaw. Kaya't ada dagiti sumagmamanon nga imawat, iti daytoy nga campaign
Ket iso ti awagan tayo nga Faithful Stewardship Campaign. Ti gandat da ito'y nga campaign ket matulungan, masuportahan ti iglesia tayo, babaen kadigiti aramid, ti worship and evangelism, discipleship and leadership development, community outreach and mission and maintenance and development and church facilities. Ket daytoy tapno kasta ket makatulong kadigiti amin nga aramid tayo kas maysa nga iglesia. Idi napalabas nga tawen kakabsat idi June 2025 ay 2024 to May 2025 ti budget ti iglesia tayo ket tigatad na ket 17.1 million. Ket ti intenda kas budget nga aggapu kuma kadagiti offering, donations, ken anyaman pay nga ited manipod kadagiti Ilocano service, ken kastamet kadagiti dadduma, tina-realize lang tayo kakabsat, ket nasurok nga 12.8 million pesos. Iso nga, di budget tayo, ken naurur tayo, ti limang services tayo, ket adda iti deficit tayo nga 4.2 million pesos. Ket idi naglabas nga tawen, ti impaay nga ti iglesia, nga parte tayo, budget tayo, ket 3.1 million ti impaay da ti Ilocano. Iso nga ti lasod ti makatawin, ket adda kumamaurur tayo, nga ti nasurok nga 3 million. Ngem tinaurur tayo iti napalabas nga tawen ket imabot lang ti 2.4 million pesos. Isot gapo na nga adabasit nga hantay nga naala nga nasurok nga 600,000 nga hantayo nga na-meet when na-realize iti budget tayo. Ket iti daytoy nga tawen kakabsat ti iglesia tayo ket adda ti budget nga 17.5 million. Nangrugi idi June, aglipas into no May 2026, ti budget tayo ket 17.5 million. Ket ti impaay namanen nga budget allotted ti Ilocano ket 3.3 million ti impaay da kanya tayo. Isot gapo na nga 19% ti kabuuan nga budget tayo ti impaayda ti Ilocano service kas paset iti ma-realize tayo kuma. Isot gapo na kakabsat nga daytoy 3.3 daytoy kuma iti maurur tayo manipod kadigiti pagkapullo panagyaman ken anyaman pay nga donasyon tayo para ti iglesia tayo nga impaay ti tunggal maysa nga Ilocano worshiper kakabsat. Isot gapo na nga digiti ministerial team yo nga idangulwan ni Pastor Onilia ket adda ti kas naibagana idi digiti napalabas nga Domingo adda ti pledge card tayo. Ket ti pledge card ket iso daytoy ti nga maawis kayo nga mangipaay iti 1,000 iti binulan kuma kakabsat. Binulan ket ilikan na tayo iti 50 nga 50 nga card nga ipaay kadigiti amin nga taga Ilocano. Ket daytoy ket malaksid kadigiti regular giving tayo kadigiti pagkapullo, panagyaman, ken anyaman pay nga ipapaay tayo, malaksid dijay above that ket adda ko maitin tayo nga 1,000. Iso nga maawis kayo nga makipaset iti daytoy tapno kasta ket masuportaan dagiti amin nga aramid tayo. Tapno kasta ket daytoy nga tawin tarigagay mi ket saan tayo nga ma-deficit kuma tapno kasta ket dagiti amin nga aramid tayo ministeryo tayo nang Ronati Central adu dagiti aramid na iti nurture outreach nang Ronati outreach ken witness kasta met ti witness adu dagiti aramid nga programa tayo nga kasapulan nga aramidin tayo ket syempre kasapulan ti suporta babaen ti pinansya ket babaen kadigiti bendisyon nga impay ni Apo Dios ket ipaay tayo. Isot gapo nakakabsat adda iti card dagiti na ikanmin ti card ket adda ti card ditoy mangala kayo ijay ket mabalin nga rugyanan tatan ket sakbay nga
ururin kakabsat, dagiti stewards tayo, mabalin nyo nga ipaay da ito yan, kas paset ti tulong nyo, suportayo, kararagyo, kadagiti amin nga paaramid, ministeryo, ken proyekto ti iglesia tayo. Awisek nga rod, dagiti steward tayo, tapno alain dagiti pledge card, offering tayo, iti dayti nga kanito. Maawis kayo nga rod amin kakabsat nga alain tayo or ikabil tayo digiti pledge cards tayo iti na i-provide nga access dito isango iti altar. Awan apo iti mangi Gyaman kami apo. Iti paset iti nasantuan nga surat nga in tayo basaen iti nga bigat ket masarakan iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma kapitulo 10 ket 3 bersikulo 10 ket maysa inggana iti 10 ket 4 ket kasto iti kunana. Masapol nga aramiden nyo daytoy taamuyo a panawenen tapno agriing kayo. Ta asidegen iti pannakaisalakan tayo nga imididamo tayo iti mamati. Lumabasen ti rabii ket bumigaten. Iwaksi tayo dagiti aramid ti sipnget ket ikawes tayo dagiti igam ti lawag. Agbiag tayo anatakneng kastat tao nga adda iti lawag. Awan ti lalabes a panagragragsak, ken panagbarbartek. Awan ti kinaderrep, ken naalas nga aramid. Ket awan ti apapa, ken imimon. Ikawesyo ket di ni Apo Hesukristo akas armasyo. Ket isardengyon a pagpagustuhan ti dakes at arigagay dagiti bagbagyo. Amen. Sige, kakapsat, sakbay nga inakbasain iti Ebanghelyo ni Apo Jesus, ket ko lang mangted kaligiti padpadamag, ken nagyaman tayo ti kanito. Tugaw tayo kakapsat, mabalipay lang tugaw tayo. Kaya't kuman bigbigen tayo ti kaada ni Elma Rose Martinez, ken ni Armelia Charis Martinez. Tumakder kayo man kakapsat, nagyaman kami, ti kaadayo. Ken kasta ket tunubigat ni Ate Elma Rose ket agpa Saudi ket karkararag tayo man. Ken kastamit kini kabsat nga Evelyn Kabakungan from San Mateo Isabela, Bacareña. Ayan. Kidawik man ti palagtakder na kastamit
Agyamang kami ate, ken kastamit kina ate Josie Matute from San Pedro UMC Madela Quirino. Ayan, agyamang kami nanay. Adapay kadi dagiti baro tatalang bisita tayo iti daytoy nga kanito. Ken kastamit ken ni Riza Kabungon from Isabela, Lani Nawanig, Andabuen, Isabela. Ayan. Kidawit mo pa nagtakderyo. Ayan. Nagyang kami. Hindi tamot nga panawin. Hindi. Na destino ni Father ko, ti Andabuen, UMC. Hindi. Ayan. So, ayan. Nagyamang kami. Ken kastamit nga kablaawan tayo. Dagiti ang kasangay ni Aaron Tomas Balakwa. Into no 1, into no bigat. Tama, ito nubiat niya. 1, ken kastamit birthday met ni father ko, into no December 1. Kastamit kini Kuya Rainer, into no 2, Rainer Pamintuan, ket into no 3 ni Belinda. Ayan, happy birthday kini kabsat Belinda. Ken into no 5 ni Rod John Bayangos, asawa ni Ate Mylene Bayangos de la Peña. So, giyaman tayo iti biyag dagiti nga kakabsat tayo ket agtultuloy nga ti ni Apo Dios ti mangbendisyon kadagiti bibiyag yo. Kidawik man ti panagtakder tayo ti panakaybasa ti ebanghelyo ni Apo Jesus manipod iti surat ni Mateo ti may ka-20 ket 4 nga kapitulo bersikulo 30 ket 6 aging gananat 40 ket 4 ket kastoy ti mabasa tayo. Ngem may papan iti idadateng dayta nga aldaw ken oras awan ti makaammo uray dagiti angheles sa dilangit wenno ti anak ti laing ama ti makaamammo kas iti mapasamak idi tiempo ni Nue kas tantumet ti mapasamak inton umay ti anak ti tao kas kadagidi aldaw sakbay ti layos nang nangan nag-iinom ken nagasawa dagiti tattao agingga iti isiserek ni Nue iti daong. Di daam mo ti mapaspasamak agingga idi immay ti layos anang yanod kadakwada amin. Kastantumet iti mapasamak inton umay ti anak ti tao. Iti dayta nga tiempo addan tudwa a lalaki nga agtrab-trabaho iti talon maalan to ti may saket, mabatin to ti may kadwa. Addan to dua a babay nga gilgiling, maalan to ti may saket, mabatin to ti may kadwa na. Agsagana kayo nga rod, ta saan nyo nga ammo ti aldaw ti yaay iti apuyo. Laglagipin nyo ano ammo kuma ti ama ti pamilya, no kaano ti yaay ti mannanakaw, sirereeng kumatapno saan asirken ti mannanakaw ti balay na. Daytoy ti gapuna amasapol akanayon, asisasagana kayo, taumay to ti anak ti tao iti tiyempo adiyo ipagpagarop. Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaybasa at tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Item ti tinapay ti biagapu maipaay dito'y kararwak kas panang ted mo jay den at baybay kadagiti tao adunay.
Giyaman tayo, ti mensahe nga impaay, dagiti koro tayo, kaya iramraman tayo man, kadigiti karkararag tayo, dagiti koro tayo, kaya into no Sabado, kaya dati konsyerto da, when no, mangipaay da, iti concert, ijay Santa Maria, Pangasinan. May isang iglesia tayo di Santa Maria, UMC, Pangasinan. Kaya into no Sabado, iso ti ipapanaw da ito, iti alas 6, iti 7, ti agsapa, ti Rabi Imet, ti the choir. Parang kasla choir, festival da part, iti yanagan na diyan, yung campaign, iti fundraising, iti dijay nga iglesia di Santa Maria, UMC Pangasinan. Sa ganaan ti idatateng ti Apo. Malagipyo, idi ubing kayo kakabsat. Anya di kung kunadan no nangaton iti init, ay Apo, agreeing kayon, bumtaken. Wenno anya di kung kunada pay, ne, datamukat mo, nalunagin, agreeing kan. Adu pay ti aramid nga kasapulan nga aramiden. Kakabsat ken Kristo, sigon iti resources tayo ti umc.org, kunana, gapu iti daytoy nga Domingo ti umuna a Domingo ti Advento, kunana, Advent comes from the Latin word adventus, meaning coming. During the season of Advent, we prepare and wait with hope to celebrate Jesus' birth at Christmas. Advent can be a season where we open our hearts to the presence of God. During Advent, we prepare for and anticipate the coming of Jesus. And we remember the longing of Jews for a Messiah and our own longing for and need for forgiveness, salvation, and a new beginning. Even as we look back and celebrate the first birth of Jesus in the humble stable in Bethlehem, we also look forward, anticipating the second coming of Christ as fulfillment of all was promised by His first coming. Ket kas Metodista daytoy iti nauneg kayat na asawen iti Advento, wenno Advent para kanya tayo nga Metodista. Ti panagsubli niya po, ket maysa kadagiti kang runaan nga papatyen tayo nga Kristiyano. Ket mamati tayo nga niya po Jesus ket agsublin tumanen kada tayo. Daytoy ket agtultuloy nga mangted tinamnama kadagiti namati ken panagbiag nga addaan kuma awan timulit na dagiti panagbiag tayo wenno addaan kinasanto kadagiti biag tayo. Ngem ti panawen tayo anapno iti riribok basol ken kinaawan ti urnos adu ti kasta a makaliplipat unayen iti Apo tayo. Adu dagiti tattao ti makalipat kina Apo Jesus. Isut gapo na manipod ti binasak kanyayo tatay kakabsat kununana agsagana kayo ta saan nyo nga ammo ti aldaw ti Apo, yaay ti Apo. Daytoy ket kayat naasawen nga ni Jesus ket daytoy nga sao ket sao tinamnama para kadagiti anak ti Dios nga agsagsagaba gapu ti pannakayrurumen. Tapno patibkiren ken mangted namnama kadagiti Kristiyano. Saan laing daytoy ket sao tinamnama para kanya tayo ngem maysa daytoy pay nga ballaag. Nga kas namati nga mapukpukawan itinamnama gapu ta saan tayo nga maibturan dagiti pakakumikuman dagiti problema kasapulan nga
insao ni Apo Diyos nga di tayo agsagana tayo nga rod, ta di tayo ammo ti yaay ni Apo Jesus. Adda dagiti tallo nga banag, kakayat ko nga ibati, manipod ti Ebanghelyo, iti daytoy nga aldaw. Umuna kakabsat, saan tayo ammo ti yaay ni Apo Jesus? Adda ka di makaammo kanyayo, kakabsat. Awan ti makaammo, iti iyaay, wenno isasangbay. Kas kinuna ti nasantuan asurat. Ngem ti may papan, ti idadateng dayta nga aldaw, ken oras awan ti makaammo. Oray pa'y kano dagiti angheles, wenno anak ti Diyos, ti amalaing ti makaammo. Nagtao dayto nga saludsod, gaputa insao ni Jesus, ti maipanggep iti templo. Ngamin, dagiti tattao, idi mamati da nga ti templo, ket isu ti presensya ti Diyos. Ket no marba dayta nga templo, kas pangarigan daytoy, ket daytan sinyales iti panungpalan ti lubong para kadagiti Hudyo. Ket dijay ti pamati da. Isut gapuna nga oray dagiti angheles sa dilangit wenno ti anak ti Dios mismo kinuna na handaan mo. Isu nga ti panggep na daytoy kakabsat no apay nga saan na nga ipakaammo daytoy tapno saan tayo nga agbuting. No di ket tapno isuro na tayo nga agtalek. Itilikudan kadagiti sirib tayo, laing, wenno pigsa, panakaawat tayo, iti banbanag dito'y lubong. Muyon, nabasahin nyo, ti pakasaritaan, ti iglesia, adu, dagiti mamadto, nga nangibaga, nga dumtingin, ti pagarian, ti Apo, ti isasangbay, ni Apo Jesus, di kung kunatayo nga may kadwa, nga isasangbay na panangukum na. Malagip yun ni Joseph Smith, nga isu ti founder, iti Mormon, iti 1891. Impadto na nga dumtingin ti pagarian ti Diyos. Ket ukumen na tayo. Iso nga numabasbasa yun, dagi di pampleta da, dagi kung kuna nga Armageddon. Malagip yun kakabsat. Armageddon. Nemhaan nga napasamak. Si marunumit dagi ti Jehovah's Witnesses. Idi 1914, iya Armageddon, kung nakumagayo, DJ nung mabasbasa yun, dagiti pampleta, dagiti Jehovah's Witnesses, nga kinunada, daytan ti maudi, kas lagubat, ti mapasamak, dagiti lubong, ket mapukaw tayo, DJ ti pamati da, idi 1914, ngem saan nga napasamak. Malagip yun, daytay sikat nga Koreano, idi nga ni Reverend Sun Myung Moon, dagiti mangipakpakasar idi nga Pilipino, nga Koreano, tapno makaapandalang idi Korea idi, malagipyo, dagiti nga panawin, idi 1917 to 1930, ket kinunana, impadto na nga ti may kadwa nga yaay na Apo Jesus, ket dumteng to ti Easter Sunday. Ngem saan nga napasamak? Malagip yumet, idi year 2000, di Y2K, nga kung kunada, nga dumtingin, ada dagiti grupo, idi, nga namati, nga naggapo, yakamo no, Visayas, wenno Mindanao, nga nagkalida, ti bunker da, tapno ijay da nga agyan, habang bayat ti panagururay da, ti isasangbay ni Apo Diyos, ngem haang nga napasama. Ngem ipakita na, ti tunggal may sa kanya tayo nga di tayo ammo ti iyaay ni Apo Jesus. Numampay ammo tayo ti nga isuna ket umadanin ti umay na. Ngem babaen iti dayta tultulungan na tayo nga agtalek kas namati kenkwana. Isut gapuna nga sungbat na isut panagsagsagana tayo. Saan tayo kumang maproblemahan, no kano anya ti petsa, kakabsat. Ay, umadanin ti pagarian ni Apo Diyos. Saan tayo nga pakadanagan, ti idadateng ni Kristo. Ngem ti pakakumikuman tayo kumakit, ti intay panangisagsagana kadagiti biyag tayo. Tapno dumteng man dayta nga aldaw, wenno dayta nga
panawen kakabsat, nakasagana tayo. Isu nga tayo nga Metodista kakabsat, ti pamati tayo, when mamati tayo nga adda, nga dumteng iti ti ukom ni Apo Jesus, ti may kadwa nga iyaay na. Ngem saan kuma nga dagijay ti pakabutbut ngan tayo. Ngamin no dumteng ti buteng kanya tayon awan maaramidan tayo para ti pagayatan ni Apo Diyos. Ngem ti panagsagsagana, isu kuma ti panawen tapno kasta agaramid tayo kaligiti banag iti pagayatan ni Apo Diyos. Ket di ti kayat na nga ipaganet-get kada tayo. Bayat ti intay panagsagsagana. Taoray siya sino man kanya tayo saan tayo ammo ti iyaay ti Apo. Ti amalaing ti makaammo. May kadwa kakabsat, ti panagsubli ti anak ti tao. Kas ti nabasa tayo tatay, inyarig na ti panagsubli ti anak, iti panawen ni Nue. Malagip yun ni Nue. Nga, ti panawen ni Nue, dagiti tao, nagbarbartek da, kadigiti inaldaw-aldaw, nga panagbiag da, nangnangan da, dagitay pagragsakan da lang, tinaramid da, nagtrabaho da, saan da nga ingkan kanu ti balaag, ti Diyos, kadakwada babaen ni Nue. Gapu iti daytoy dimteng ti layos, nalmes da amin, kastoy tumet ti mapasamak ti lubong, kas ammo tayo, iti dagiti tattao nga makumkumikuman gapo kadagiti aramid da ken nalipatan da ti Dios. Ket kas yemet kanya tayo. Apay nga da tayo nga Pilipino, balbalaagan da tayon. Ang kayo nga agmina, saan nyo nga ibusin dagiti kayo kadagiti bambantay. Anya pa'y dagiti balahang kayo nga agibuilding dagiti basura yo. Awan, natangkin ti ulo, no daduma, dagiti Kristiyano, ken saan nga Kristiyano. Iso nga no dumting ton, iti layos, kasla ti napasamak, kadagiti paset, kadagiti naduma-duma nga lugar, ti Pilipinas, ay ijay tayo nga maamiris, kakabsat. Isot gapo na, kasla ki ni Jesus, naging bubulsek, dagiti kalugaran na, nagbalin isuna anapudno iti panangtulnog na iti Diyos. Nagaramid isuna ti daong numampay. Inang angaw ken kinatawaan da ni Nue iti daydi nga panawen. Inaramat ni Jesus daytoy nga kapadasan ni Nue tapno ipalagip titunggal may sa kadatayo. Kas adalan na ti panagtulnog tayo ti pagayatan kini Apo Diyos. May isa nga importante nga makita ko kaligiti biyag tayo. Isu nga rod nga ti awis ti balag na kada tayo agridam tayo. Amangan no sumangpit ni Jesus ditoy nga di tayo mapakpakadaan. Ket madanon na tayo nga di tayo ikankano ti maipanggep dagiti pagayatan ni Apo Diyos. Slide umulang atawing ko dito kakabsat ti Central jak namnamain nga kasjay ay kini aging gana mo tuming ko ti layos gana ay ki awanen na nabasa dagiti gargarit kon nga deyo office nga no dagiti liblibro nga pagungong tanak ni bakit ko nga jakpay kano nabasbasa. Gatang ka nga gatang, libro, di mo basbasain, nadeta, nalayos. Siyempre, adagiti panawen nga kasapulak, nga research mat, iso nga nabasa, manong black box diyan na perdi. So, diyan, handa nga napakpakadaan. Iso nga diyan may kadwa nga tawinin, kiamok na aramidin, isagpat mon, kas diyan kumamit, di pa nagbiag tayo kakabsat. Isot gapo na, kas may isang Metodista, kinunana iti pamati tayo, the doctrinal standard of the United Methodist Church and its particular confession of faith explicitly affirm that Christ will come again to judge living and the dead.
as prelude to the revealing of the new creation. He was buried, rose from the dead, and ascended into heaven to be with the Father, from whence he shall return. He is the eternal Savior and mediator who intercedes for us, and by him all men will be judged. Kat DJ ti pamati tayo, kas may sa Metodista. Isut gapo na nga iti awis kada tayo, our focus is less on the second coming of Jesus Christ. Kas kinunak kanya tayo, our focus is less on the second coming of Christ and more on living out the teachings of His first coming. Generally speaking, United Methodists are focused on welcoming His saving grace to work fully in our lives here and now. Prevenient grace that moves us to turn to Christ for salvation, justifying grace that works righteousness to us, and trust for salvation, and sanctifying grace that perfects our lives of love of God and neighbor. So nga DJ ti awis kanya tayo. Saan nga dagiti banag nga may papan, nga nakabutbuting, nga may kadwa, nga yaay ni Kristo, wenno panangukom na, saan nga di ti sentro ti aramidin tayo. Yan ti sentro ko mga aramidin tayo kakabsat. No kasano tayo nga agbalin nga ipagbiag dagiti sasauna, sursuro ni Apo ni Jesus kadagiti biag tayo. Kat kasjay kuma. Ngamin, ay, dumting ti rapturein, pastor. So nga, agbabawi tayon. Kit no rapture lang, adad ta panunot mo, adad pa nagbuting mo, awan maaramida mo. Ngem saan nga di jay kuma, ti pakakumikuman tayo. Ngem, ti isursuro ni Kristo kada tayo. Isu kuma, ti panagsubli tayo. Ti anak, ket sisagana tayo, kas kini Nuwe. Ti panagsagsagana adaw-dawaten ti Diyos ket daytoy. Ti inaldaw kuma panakipagkaykaysa tayo ti Diyos. Babaen kadagiti aramid kas ti panagkarkararag, panagadal kadagiti sasauna ken panagbiag amayan natop ti pagayatan na panagaramid ti naimbag iti padam ken ti pada a tao. Ti may katlo ti awis nga agridam ken agsagana tayo. Kas kinuna ti verse 42, agsagana kayo. Ti balikas nga agsagana wenno agridam kakabsat kay panan ti kayat nasawen isut panagridam, panagsipot ken saan nga agtugtuglep nga maturog. Sa pela ko matawan tagtugtuglep kanyayo kadagita pagtugawan nyo. Baka nakaturog kayo, besperto ti naabot yung nga servisin, ta nakaturog kayo, kakabsat. Kas jay, kuma, kanya tayo, ti awis, kas latay kuma, kas ti gwardiano, panunutin tayo, oray anyaman ti puyat na, siririing, siriridam nga banbantayan na, ti ruwangan, tapno kasta, saan nga makastrek, lagi ti mannanakaw, mangdangran, ti banbantayan na. Kasi di tayo kumamit, kakabsat. Ngamin, mabalin, ti anyaman nga oras adumteng ti peggad. Ket kastamet kada tayo ni Jesus kinunana ti idatateng na, ket may yarig ti idadateng ti mannanakaw, nga saan tayo mapakpakadaan. Hantay met mapakpakadaan, di ba? Kakabsat. Ibaga tayo, ay mannanakaw, ito na alas 12 ka nga umayatap, no, habang agkapkapeak, tingat rabiik, mabantayan ta ka. O, masalak ni bakti pamilyak. Hamot nga kasjay. Ngem kasano nga rod, kasano ngamin ti panagsagsagana tayo. Kaya't kumanen nga dakamaten ti moto dagiti Boy Scout. Ano ti moto dagiti Boy Scout kakabsat? Laging handa, always prepared. Dagitay met Jaconesa, anya ti moto da kakabsat? Never unprepared.
Oo. Dagijay ti kwada. Dagijay ti naimula kadagiti pagadalan na. Ken ti institusyon, dagiti Boy Scout, kadagiti amin nga estudyante da. Wenno nakipaset iti dayta nga aramid. Ket kasta tayo met. Nga, kasjay kuma ta aramid tayo. Be prepared, laging handa, never unprepared, kas kadagiti diakonesa. Ket daytoy ket nasawen nga ni Jesus, bilinen na, dagiti adalan na, masapul ang nakasagana da. Datay amin. Naridam tayo, saan nagapot ang mabuting tayo, ti idadating ni Kristo, ti mapasamak kada tayo, nudiket, nakasagana tayo, nga daan namnama, ken pamati, ti isasangbay manen ni Hesus Kristo. Isot gapo ng arod kakabsat, laglagipin tayo. Saan tayo ammo noan niya ti iyeg ti masakbayan. Adu dagiti didigra ang mapaspasamak. Isot gapuna ti karit ti saul ni Apo ti tunggal may sa kanya tayo ket isu kumati panagsagsagana kadagiti biag tayo. Kaya't nasawen ti panagsubli ni Jesus naridam tayo. Saan tayo kumanga maturog? Saan na tayo nga urayen, amaladaw iti amin sakbay nga agbabawi tayo kumang. Ti aldaw nga panagsubli ni Apo ket mabalin iti anyaman akan ito. No mampay kasta, dagiti napudno ken nakasagana, daytoy ket saan nga aldaw ti pannakaukom, no di ket aldaw tinabalegi nga pannakaisalakan, ti tunggal maysa kanya tayo. Sapay la kuma kakabsat, kitain tayo ti lubong nga papaspasamak kanya tayo, daman rally ito na malamdaman, gapo kadagiti kalukwan, dagiti mangiturturay kanya tayo, kitain nyo dagiti mapaspasamak, ada dagiti gubat, nga mabalin nga papasamak, gapo kadagiti napipigsa nga nasyon, nga kayat da nga agroknoy, dagiti na duma-duma nga country kanyada, gaputa na pigsada. Ngem, sisasagana tayo kuma, ket maaddaan tayo kuma, tinamnama, bayat ti isasangbay, panagururay tayo, ken Kristo Jesus. Itinagan ti Ama, Anak, ket Espiritu Santo. Amen. Amen. Siya ayat dagiti tattao anang ted kadagitoy ken ni Yahweh. Ket nagragsakda agsipud taado iti naited. Kasta unay met iti ragsak ni Ari nga David. Idaton tayo apo dagiti pagkapulo karkariken pagyaman tayo iti altar ket kadagiti da iti online maawis kayo nga mga ramat iti bank account iti Central United Methodist Church nga da iti screen tayo.
sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin. Lek mo kada kami, dakam tiagaywan. Amin asagot mo, I want me apud no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Tilikudan o apo, ti panagururay mi ken ka, kadagiti pakakumikuman, karit ti biag, agyamang kami tinamnama o apo. Nga numampay adalagiti pagkurangan mi na materialan ken espirituan. Babaen ti panangidaton mi dagiti biag ken kadigiti bendisyon nga impaay mo. Amumi nga iparukpok mo met ti bendisyon kat titunggal maysa kadigiti anak mo. Tapno masabet dagiti amin nga kasapulan da, tapno agtultuloy da nga bendisyon met kadigiti sabsabali. Ang namnama kami o apo, babaen ti ayat mo, nga mausarmet dagitoy tapno agbalin nga bendisyon kadigiti sabsabali, babaen kadigiti proyekto, ministeryo ken misyon nga aramid ti iglesia mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Apay nga tanan ni Jesus, impay na kanya. Grasya na adi mabubos, kentin sa lakanan. Kemamukmet na jay pinati, ket nam namae kamabalin na, nga idulin sa lakmiban, aginggat palungpalan. Apay nga inted na kanya, pamati manispan. Ken pinapatega sa una, pusok talnat yegna. Ngem amukmet jay pinati, ket nam namae kamabalin na, nga idulin sa lakmiman, aginggat panungpalang. Jak maawatan nga sano at Espiritu. Mukmet kajay pinati, ket nam namae amabalin na, nga idulin sa lakmiban, aginggat panungpalang. Kakabsat ken Kristo, nalaman nagiti kidawyo, kararagyo, dagiti kayat na ti agyaman kenapo, maawis kayo ti sangwanan, magparintumeng, when tugaw ka dagiti pagtugawan, bayat tintay panagkarkararag. Kararag tayo. Bendito aman nakabalin a Diyos mi. Iti daytoy nga umuna a Domingo iti Advento, ti panagururay mi
ken ka, o Apo. Agyamang kami, o Apo, numampay di mi ammo, inikan nakam tinamnama kadagiti biyag mi. Namnama, o Dios, nga mangpapigsa kadagiti biyag mi, tapno kasta, tultuloy kam nga mamati ken ka, o Apo. Tultuloy kami nga agserbi ken ka. Ngem saan nga agbuting, o Apo. Ngem sireregta kami nga aramiden ti pagayatam. Wen Apo, giamang kami ti karim, ti likudan kadigiti kapadasan ti biag, o Apo. Nga mensahe ti Adviento, nga kayat mo nga ipaganetget ti tunggal maysa kadakam. Wen Apo, maminsan manen nga iruknoy mi digiti biag ken puso mi ken ka. Nga daan si papakumbaba. Idatag mi ken ka, o Apo, dagiti kakabsat mi nga nakaabot kadigiti panagkasangay da. Kastamet kadigiti nakaabot digiti anibersaryo da. Naibkas mi man digiti naganda wenno saan, o Apo, tultuloy nga ikarkararag mi. Kastamet kadigiti kakabsat mi nga adda iti online live streaming nga kasangay ken nakaabot kadigiti anibersaryo da. Parukpok mo tinananay nga bendisyon pa kadigiti bibiyag da. Kastamet nga idawdawat mi dagiti karkararag da, o Apo, ipaay mo kadi asiayat ken si bubuslon. Pariknam ken ipakita mo, Apo, ti nagpayduma nga daan pamati ken ka. Babayen kadigiti sungbat mo. Ngem madakuma ti panagururay mi namnama kadigiti sungbat mo, o Apo. Puno kasta isuro na kami nga agtalek ken ka, o Apo. Bendisyon ang met, o Apo. Dagiti kakabsat mi nga apan manen yabalasyo taaw siya sino man kanyada dagiti agtrabaho. Yaman kami kina Ate Elma Rose Martinez, ti panagbiyahe na manen nga agpa Saudi, ken panakipaset na met iti iglesia mi ijay nga nirugyanan ti maysa kadigiti pastor mi ni Pastor Risa Fernandez. Yaman kami ti tultuloy nga panagserbida numampay agdada kadigiti balasyo taaw. Kastamet dagiti pampamilya, daduma pa nga paset nga da kadigiti balasyo taaw, sa dino man ti ayanda kadigiti na duma-duma nga diso ti nga lubungan, si kakaditi mang bendisyon, mga iwan, o Apo, mang tarabay kadigiti bibiyag da. Si kamet, o Apo, ti mang Ted iti panakalaing wenno panangagas mo kadigiti paset ti pampamilyami nga dagiti sagsagubanit da. Anyaman dagiti karit ti salunat, o Apo, usarem dagiti mangagas, pagagasan ken agas, tapno kasta may subli iti nananay nga pigsa. Ket idawdawat mi iti father ni Fiscal Des Macaraeg, ni Tatay Dion, si kakadiyo, Apo, tagtultuloy nga mang Ted iti kired pigsa ken panakalaing ti napisikalan. Kastamet ken ni Nanay Anita Larida, ken daduma pay nga paset nga kakabsat mi nga adda iti problema ti salsalon at, o Apo. Tarigagayam mi iti nang Ted mo ti panakalaing kadigiti saksakit daw, Apo. Adu dagiti karit ti biag mi, o Apo, ngem tulungan na kami amang namnama agtalek ken ka, o Apo. Bendisyonam dagiti araraw kiddaw dagiti anak mo. Ket mangnamnama kami nga impaymon ken inawat dan, o Apo. Tapno kasta ket agtultuloy da nga bendisyon kadigiti sabsabali, o Apo. Bendisyon am ti iglesia mi, bendisyon am ti Central UMC, iti faithful stewardship campaign mi para ti aramid ti iglesia mi. Kastamet iti multipurpose building, iti panangisagsagana, iti panakapatakder na, panakaipasdek, iti upat nga tukad nga building, o Apo. Ket bendisyonam, o Apo, iti iglesia mi, tapno kasta ket agtultuloy nga ti misyon mo, ket maaramid may sayangkat mi, o Apo. Wen Apo, adupay dagiti kayat mi akiddawen, ngem ammom dagiti araraw ken kiddaw dagiti anak mo,
Kastamet kadigiti kadwami iti online ken ti uneg iti iglesia mi bendisyon na nakam apada-pada o Apo. Tulungan na kam ken isurom dagiti aramiden mi. Ket di tulungan na kami nga saan na makaramid ti pakadangran, pakadaksan mi tapno kasta ti pamati mi ket agtultuloy nga natibker ken adaan pa nagtalek king ka o Apo. Pakawanen na kami kadigiti amin nga nagkurangan mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Jak amo into nano tiya ay tiyapo no mapanak tu sumabat when no agururayag temamukmet dayjay pinati ket nam namaek amabalin na nga idulin sa lakniban aginggat panungpalan. Maken anakuma ken espiritu liwliwa dayawen na ipangruna ti langit ken dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo in kayo kadagiti na dumadumang lugar nga nangayaban ni Kristo kada kayo. Tapno agbalin kayo bendisyon ket makipagdalyasat kayo amang iturong tidalan bayat ti panagururay. Agridam ken agaramid tayo tinaimbag para ken Apo. Suruten tayo tidalan nga addaan ti kapya ken namnama agingga nga sumangbay ni Apo Jesus. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Timpuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken nagragsak tayo, ti pamati inanama, ken ayan-ayat ti paramitay sang kamay sa tungpalentay nga ti bilin nga ayan-ayat ti
rebeng mo, ti kapadama tao. Ayan ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Agdayaw tay ngat sang kamay sa ti pamati ken inanama. Ayan ayat ti rebeng mo, ti kapadama.